monga tamva mawu athu oyamba mawu athu achiwiri kuti pamene Ambuye Yesu anali kupita kumwamba adauza ophunzira ake kuti sindikusiyani nokha koma ndidzakutumizirani Mzimu Woyera. Tsiku limeneli ophunzira ake a Yesu aja anali pamodzi nyumba imodzi pamodzi ndi azimayi atatu aja, Marita, Mariya ndi Mariya amayi ake a Yesu. Tiyeni tione zomwe zinachitika. Mwemonso munali azimayi atatu monga ndanena kale, mmodzi wa iwo anali mayi Mariya amayi ake a Yesu. Ndipo nthawi imeneyi nkuti akucheza nyumba muja. Galileya. Kuta vinyo watu pano. Iya. Anthu asada kule vinyo. Koma ndi zomwe mneneri Yoweli analosakale kuti adzatitumizira Mzimu Woyera. Lapani m'dzina la Yesu Khristu ndipo Mulungu adzakhululukira machimo anu. Ichi chinali chiyambi cha mpingo wa Katolika